الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, къахетаме волча АллахӀа вай вӀашагӀкхетар Ше духьа долда. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах Дала. Даьла цаӀ ваь, Даьла элча бакъваь болаш бола нах, لا تدخلوا بيوتا, цӀеношка дӀа ма гӀо, йоах Дала, غير بيوتكم, шоай цӀенош доацаш, кхыча наьха цӀеношка дӀа ма гӀо, حتى تستأنسوا, оаш пурам деххалца. Цу фусам даьгара оаш пурам деххалца наьха цӀагӀа дӀа ма гӀо, йоах Дала. وتسلموا على أهلها, цул тӀехьагӀа цу цӀагӀарча нахага оаш салам даллалца. ذلكم, иштта оаш салам далар а, цу фусам даьгара оаш пурам дехар а, цӀагӀа хьачудаккха пурам дехар а, из хӀама, йоах Дала, خير لكم, шоана дикагӀа да из, йоах Дала. لعلكم تذكرون, шу хьехаме хила, йоах Дала. فإن لم تجدوا فيها أحدا, нагахьа санна цу цӀагӀа шоана саг кора ца вича, йоах Дала, цу цӀагӀа саг ца хилча, فلا تدخلوها, цу наьха цӀагӀа дӀа ма волаш, йоах Дала, حتى يؤذن لكم, шоана хьачудаккха пурам даллалца. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا. Нагахьа санна шоана хьачудаккха пурам дац, шуга нагахьа санна юхагӀо оале, юхаволаш, йоах Дала. Юхаволаш, йоах Дала. هو, из иштта шу юхадахар, أزكى لكم, шоана дикагӀа да из, йоах Дала. والله, АллахӀ, بما تعملون عليم, оаш хьа мел деш дола хӀама ховш ва, йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا دخلتم بيوتا, шо цӀеношка дӀачудахача, йоах Дала, шоай цӀеношка шо дӀачудахача, فسلموا على أنفسكم, шо шоай дегӀамашта тӀехьа салам лелаш. Нагахьа санна шо шоай цӀагӀа дӀачудахача, цу цӀагӀа саг ца хилча, шо шоашта тӀехьа салам лелаш, йоах Дала. تحية, лерхӀам болаш, من عند الله, Далла гаргара лерхӀам болаш, مباركة, беркате, طيبة, хоза. كذلك, иштта, йоах Дала, يبين الله لكم الآيات, Дала ший аяташ иштта шоана белгалду, لعلكم تعقلون, уж оаш кхетадергдолаш, йоах Дала. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حييتم بتحية, шоана цхьа лерхӀам хьабича, йоах Дала, فحيوا بأحسن منها, шоана хьабаь болаш бола лерхӀам бе, йоах Дала, цул хозагӀа болаш бола лерхӀам юха дӀабелаш, йоах Дала. Масала, «السلام عليكم» аьнна шуга аьлча, «وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته» аьнна аларца. أو ردوها, е шоашта хьабаь болаш бола лерхӀам, цу тайпа болаш бола лерхӀам юха дӀабелаш, йоах Дала. إن الله, бакъдолаш АллахӀ, كان, хиннав из АллахӀ, على كل شيء حسيبا, массадолаш дола хӀама лоархӀаш а, массадолаш долча хӀаман са еш а, массадолаш долча хӀаман хьисап деш, йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. Къахетаме волча АллахӀа йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك, хьога дийнадий, йоах Дала вай пайхамарга, حديث ضيف إبراهيم, ИбрахӀим пайхамар, عليه السلام, из волча баьхка болаш бола хьаьший бий, цу хьаьший къамаьл дийнадий хьога, цу хьаьший къамаьл кхаьчадий хьога, йоах Дала вай пайхамарга. المكرمين, Дала шоаш лаьрхӀа хинна болаш бола. إذ دخلوا عليه, уж хьаьший цу ИбрахӀим пайхамар волча чубахача хана, فقالوا, аьлар цар, йоах, салам хилда хьона, аьнна, аьлар цар. قال, тӀаккха ИбрахӀим пайхамаро аьлар, عليه السلام: سلام, шоана хилда салам, аьнна, аьлар цо. قوم منكرون, иштта ший дег чу хьулдир цо, да, сона ца довзаш дола нах ма да хьона шо, аьнна. فراغ إلى أهله, ший фусам-нана йолча тайжар из, فجاء بعجل سمين, цул тӀехьагӀа цхьа Ӏасилг диъ дийна, цун дулх детта-детта, из дулх хьадера цо. فقربه إليهم, цул тӀехьагӀа цу хьаьшашта из Ӏооттар цо, царна дӀахьалхаш дихьар цо из. ТӀаккха цу ИбрахӀим пайхамар, عليه السلام, из волча баьхка хинна болаш бола хьаьший, Жабраил малайк, عليه السلام, из хьалха долаш, иштта малайкий тоаба хиннай из. ТӀаккха малайкаша хӀама дуаш мичад, е хӀама молаш дац. ТӀаккха из цар ца дуаш шийна бӀаргадайча, قال, тӀаккха ИбрахӀим пайхамаро аьлар, йоах: ألا تأكلون, даа ца оаш из, аьнна, аьлар цо. فأوجس منهم خيفة, царех кхерам хьулбир цо, царех кхеравелар из. قالوا, тӀаккха цар аьлар: لا تخف, хьо кхера ма кхера, аьнна, аьлар цар. وبشروه, цунга кхаъ баьккхар цар, بغلام عليم, дуккхача Ӏилман да хургволаш вола дезалхо хургва хьа, аьнна, иштта цунга кхаъ баьккхар цар. فأقبلت امرأته, цул тӀехьагӀа цу ИбрахӀим пайхамар, عليه السلام, цун фусам-нана Сарот я-кх из, из хьатӀайолаелар из, йоах. في صرة, иштта цӀогӀа детташ хьатӀайолаелар из. فصكت وجهها, иштта ший бата хӀама техар цо, وقالت, аьлар цо: عجوز عقيم, иштта бер доацаш йола, йоккха, йоккха саго иштта дезалхо вергва, аьнна, аьлар цо. قالوا, тӀаккха цу малайкаша аьлар, йоах, тӀаккха: كذلك قال ربك, иштта хьа Дала аьннад из, дезалхо хургва, аьнна, аьлар цар. إنه هو الحكيم, из АллахӀ ший белхагахь говза ва из АллахӀ, العليم, шедда хӀама ховш а, ший халкъ а довзаш ва из АллахӀ. قال, тӀаккха цу ИбрахӀим пайхамаро аьлар, йоах, тӀаккха, عليه السلام: فما خطبكم, шун болх фуб, сенна даьхкад шо, аьнна, аьлар цо, хаьттар цо царга. أيها المرسلون, хӀай Дала дайта долаш да хӀай малайкаш, аьнна, аьлар цо. قالوا, тӀаккха цу малайкаша аьлар: إنا أرسلنا إلى قوم, иштта нахага дайтад тхо, нах болча даьхкад тхо, مجرمين, къа деш бола, Ӏоасал лелаеш болаш болча нах болча даьхкад тхо, аьнна, аьлар цар. لنرسل عليهم, царна тӀехьа оаха ӀотӀаделхадергдолаш, حجارة من طين, топпарах даь болаш бола къартӀой царна тӀехьа оаха ӀотӀабайта болаш, иштта даьхкад тхо, аьнна, аьлар цар. مسومة, из къартӀо ӀотӀакхийта безаш вола саг вий, цун цӀи белгал йолаш, цун цӀи йовзаш йолаш, عند ربك, хьа Далла гарга, للمسرفين, цу Даьла доазона тӀехьа болаш болча наха. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين, цул тӀехьагӀа иман дилла ший цаӀ ваь болаш бола нах цу юртара арабаьхар оаха, йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайратах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Абу ХӀурайрата, قال, аьлар цо: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна: لا تدخلون الجنة, ялсмале гӀоргдац шо, аьнна, аьлар пайхамаро, حتى تؤمنوا, оаш иман диллалца. ولا تؤمنون, е шо иман дилла хургдац, аьнна, аьлар цо, кхоачаш иман дилла хургдац шо, حتى تحابوا, шо вӀаши дукха дезаш хиллалца. ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه, из хӀама оаш хьадича, шо вӀаши дукха дезаргдолаш дола хӀама ала аз шуга, шо вӀаши дукха хьерчаргдолаш дола хӀама ала аз шуга, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. «أفشوا السلام بينكم», шоашта юкъе салам доаржаделаш, шоайла салам луш хилалаш, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن البراء بن عازب, цох дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчанах дийцад цо, قال, аьлар цо: «أفشوا السلام», салам доаржаделаш, салам луш хилалаш, аьнна, аьлар пайхамаро, «تسلموا», маьрша хургда шо, аьнна, аьлар цо. وعن عبد الله بن عمرو, цох дийца хьадис да, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу даьна воӀа шиннена, قال, аьлар цо: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна: «اعبدوا الرحمن», Далла Ӏибадат де, Далла гӀулакх де, аьнна, аьлар пайхамаро. «وأفشوا السلام», шоашта юкъе салам доаржадеш хила, шоашта юкъе салам луш хила, аьнна, аьлар цо. «وأطعموا الطعام», наха даа хӀама дуадеш хилалаш, аьнна, аьлар цо. Къечунна а, мискачунна а, хьашт долаш волча сага а наха даа хӀама дуадеш хилалаш, аьнна, аьлар цо, е белхаш оаш леладой, «تدخلوا الجنة», ялсмале гӀоргда шо, аьнна, белгалдир йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن عبد الله بن عمرو, цох дийца цхьаькха хьадис да, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу даьна воӀа шиннена, أن رجلا, цхьа къонах хилар, سأل النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанга хаьттар цо: «أي الإسلام خير؟» Бусалба динагахьа, бусалба динагахьа хьадича эггара дукхагӀа маьл хулаш дола хӀама фуд, аьнна, хаьттар цо. قال, тӀаккха пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: «تطعم الطعام», Ӏа наха даа хӀама дуадар да, аьнна, аьлар цо. Хьашт долчунна, къечунна, мискачунна а Ӏа наха даа хӀама дуадар да, «وتقرأ السلام», Ӏа салам далар да, «على من عرفت ومن لم تعرف», хьайна вовзачунга а, хьайна ца вовзачунга а, бусалба сагага Ӏа салам далар да, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن عبد الله بن سلام, цох дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم», Даьла Элча хезар шийна, يقول, оалаш: «يا أيها الناس», хӀай нах, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. «أفشوا السلام», салам доаржадеш хилалаш, салам луш хилалаш, аьнна, аьлар цо. «وأطعموا الطعام», наха даа хӀама дуадеш хилалаш, аьнна, аьлар цо. «وصلوا بالليل والناس نيام», нах бийша бадача хана хьалгӀовтташ ламазаш деш хилалаш, тахӀаджуд ламазаш да-кх уж, из деш хилалаш, аьнна, аьлар цо. «تدخلوا الجنة», ялсмале гӀоргда шо, аьнна, аьлар пайхамаро, «بسلام», могаш долаш, маьрша долаш, е белхаш оаш леладой, ялсмале гӀоргда шо, аьнна, белгалдир йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي أمامة, цох дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна: «إن أولى الناس بالله», Даьлаца эггара толаш вола саг малав аьлча, «من بدأهم بالسلام», салам хьалха дӀалуш вола саг ва, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайратах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Абу ХӀурайрата, عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчанах дийцад цо, قال, аьлар цо: «حق المسلم على المسلم», бусалба сага бусалба сага тӀехьа хьакъ долаш, декхар долаш, «خمس», пхи хӀама да, аьнна, аьлар цо. «رد السلام», шийга хьаденна долаш дола салам, из салам юхадерзадар да, из салам юхадалар да, аьнна, аьлар цо. «وعيادة المريض», цамогаш волаш вола унахочунга хьажа вахар да, аьнна, аьлар цо. «واتباع الجنائز», дакъа дӀадолла вахар да, цу дакъий хьашт кхоачашде вахар да аьнна, аьлар цо. وإجابة الدعوة, ше кхайкача метте жоп далар да, ше кхайкача метте, ше вийхача метте вахар да аьнна, аьлар цо. وتشميت العاطس, Ӏаьржа даьнна волаш вола сагага, нагахьа санна цу Ӏаьржа даьнна волаш вола саго «АлхьамдулиллахӀ» нагахьа санна цо оале, «يرحمك الله», Дала къахетам болба хьох аьнна, цунга аларе, ер пхи хӀама бусалба сага, бусалба сага тӀа хьакъ долаш пхи хӀама да аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайратах дийца цхьаькха хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Абу ХӀурайрата, أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элча хилар, قال, ше аьнна: يسلم الراكب, моллагӀа, масала, цхьан хьайба тӀа вагӀаш вола саг, инкал хийла из, говр хийла из, машен хийла из, масала, цу тӀа вагӀаш вола саго салам лургда аьнна, аьлар пайхамаро, على الماشي, гӀаш дӀаводаш вола сагага. والماشي, гӀаш дӀаводаш вола саго салам лургда аьнна, аьлар цо, على القاعد, Ӏохайна вагӀаш вола сагага. والقليل, кӀеззигачар салам лургда аьнна, аьлар цо, على الكثير, дуккханена тӀехьа кӀезигачар салам лургда аьнна, иштта белгалдир йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайратах дийца цхьаькха хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Абу ХӀурайрата, عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчанах дийцад цо, قال, аьлар цо: إذا لقي أحدكم أخاه, ший бусалба вешийна ше духьалкхийттача, فليسلم عليه, цунга салам лолда цо, аьнна, аьлар пайхамаро. Ший бусалба вешийна бӀаргавайча, цунга салам лолда цо, аьнна, аьлар цо. فإن حالت بينهما, нагахьа санна цу шиннена юкъе شجرة, цхьа га юкъе йоагӀе, أو جدار, е пен юкъе отте, أو حجر, е къарто юкъе отте, ثم لقيه, тӀаккха цунна из духьалкхийттача, فليسلم عليه, тӀаккха салам лолда цо цунга, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أنس, Анасах дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Анаса, قال, аьлар цо: قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар шийга, аьнна: يا بني, хӀай са воӀалг, аьнна, аьлар шийга пайхамаро, إذا دخلت على أهلك, хьай цӀагӀа хьо чувахача, хьай цӀагӀарча нахага, فسلم, царга салам лелахь, аьнна, аьлар цо. يكن بركة عليك, хьона тӀехьа беркат хургда хьона, аьнна, аьлар цо, وعلى أهل بيتك, хьа цӀагӀарча наха а, царна тӀехьа а беркат хургда хьона, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن سهل بن حنيف, цох дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна: من قال, аьнна саг, аьлар пайхамаро, السلام عليكم аьнна волаш вола саг, كتبت له عشر حسنات, Дала 10 дика язду цунна, аьнна, аьлар цо. ومن قال, аьнна саг, аьлар пайхамаро, السلام عليكم ورحمة الله, السلام عليكم ورحمة الله аьнна бусалба саго аьлча, كتبت 20 حسنة, Дала 20 дика язду цунна, аьнна, аьлар цо. ومن قال, аьнна саг, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьнна цу бусалба саго аьлча, كتبت له 30 حسنة, Дала 30 дика язду цунна, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. قال أنس بن مالك, Анаса аьннад: خدمت النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчан гӀулакх дир аз, Даьла Элчанга хьежар со, 10 سنين, 10 шера цу пайхамара гӀулакх деш, цунга хьежаш вар со, аьнна, аьлар цо. فما قال لي لشيء فعلته لم فعلته. Цу 10 шера со цунга хьежаш, аз хьадаь долаш дола хӀама, е хӀама иштта санна дир аьнна аьннадацар сога пайхамаро. ولا لشيء تركته لم تركته. Аз хьа а ца деш, аз дита долаш дола хӀама, е хӀама хьа а ца деш, ХӀана Ӏийнав хьо аьнна, иштта аьннад сога пайхамаро. Цхьанне оагӀорахьа бехк баьккханзар сох цо. كنت واقفا أصب الماء على يديه. Цхьан дийнахьа иштта цун кулгашта хий ӀотӀаухийташ, цун кулгаш дулийташ воаллар ше. فرفع رأسه, иштта ший корта хьалъайбаь, сога хьалхьежа, فقال, аьлар цо йоах: ألا أعلمك ثلاث خصال تنتفع بها؟ Иштта Ӏа пайда эца болаш, хьона накъадаргдолаш, кхо хӀама хьехаргдар аз хьона, аьнна, аьлар шийга пайхамаро. فقلت, аьлар ше: بلى بأبي وأمي أنت يا رسول الله, са да-нана хьона хьалхара михийна хилда, хӀай Даьла элча, ала сога из, аьнна, аьлар ше. فقال, тӀаккха пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: متى لقيت من أمتي أحدا, моллагӀа са уммата волаш вола бусалба саг хьайна духьалкхийттача, فسلم عليه, цунга салам лелахь, аьнна, аьлар цо. يطل عمرك, дунен чу ха яхалугехьа, дунен чу ханах беркат хургда хьона, аьнна, аьлар цо. وإذا دخلت بيتك, хьай цӀагӀа хьо чувахача, فسلم عليهم, хьай цӀагӀарча нахага салам лелахь, аьнна, аьлар цо. يكثر خير بيتك, хьа цӀагӀара дика дукха хургда хьона, аьнна, аьлар цо. وصل صلاة الضحى, духьа ламаз деш хилалахь, аьнна, аьлар цо. فإنها صلاة الأوابين الأبرار, Даьлага бирза, Даьлага тайжа болаш болча дикача наьха ламаз да хьона из духьа ламаз, аьнна, иштта укх кхаь хӀаманца пайхамаро васкет дир йоах, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن حذيفة, Хьузайфатах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي, Даьла элчанах дийцад цо, صلى الله عليه وآله وسلم, قال, аьлар цо: إن المؤمن, бусалба саг, аьнна, аьлар пайхамаро, إذا لقي المؤمن, ше санна волаш волча бусалба сага из духьалкхийттача, فسلم عليه, цо цунга салам делча, وأخذ بيده فصافحه, цул тӀехьагӀа цун кулг хьа а лаьца, цо цу бусалба сага кулг делча, تناثرت خطاياه, цун тӀера къинош Ӏолег, аьнна, аьлар пайхамаро, كما يتناثر ورق الشجر, дӀа гаьна тӀара докъаданна долаш дола гӀа, из гӀа Ӏодожарах тара, иштта цун тӀера къинош Ӏолегада, аьнна, белгалдир йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Къахетаме волча АллахӀо йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا, боккъал иман дилла нах, йоах Дала, Даьла цаӀ ваь, элча бакъваь болаш бола нах, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамалаш еш бола нах, Даьла раьза хургвола Ӏамалаш хьаеш бола нах, يهديهم ربهم, шоай Дала нийсбу уж, بإيمانهم, цар иман диллар бахьан долаш, из АллахӀ цар цаӀ вар бахьан долаш, элча цар бакъвар бахьан долаш, нийсача хӀаман тӀа нийсбу уж Дала. تجري, леладу йоах Дала, من تحتهم, царна кӀалволдани, الأنهار, хи тоталуш леладу царна кӀалволдани йоах Дала, في جنات النعيم, даим ниӀмата да йолаш йола ялсмаленашкахь. دعواهم, цар кхайкар, فيها, цу ялсмале цар кхайкар, سبحانك اللهم хургда йоах Дала. سبحانك, цӀена ва хьо, اللهم, хьо веза Даьла, аьнна, иштта кхайкаргба уж йоах Дала. وتحيتهم فيها, цар цу ялсмале чухь шоайла цар дӀа-хьа беш бола лерхӀам мишта хургба аьлча, سلام, салам далар хургда йоах Дала. وآخر دعواهم, тӀеххьара цар кхайкар, أن الحمد لله رب العالمين, деррига Ӏалам кхелла а, деррига Ӏалам кхоабаш волча Далла хоастам бар, иштта хургда цар тӀеххьара кхайкар йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. Цудухьа бусалба саг ше санна волаш вола бусалба сага духьал кхийттача, цунга салам дала деза, цу бусалба саго хьаденна долаш дола салам цунгара хьаэца деза, тӀаккха из цунга юхадерзаде деза, хӀана аьлча из хьаденна долаш дола салам юхадерзадар важиб да, декхар да йоах жайно. Цу къахетаме волча АллахӀо салам дала а, салам доаржаде а, цу салам яхачун маӀан кхетаде а Дала иман лолда вайна, Дала товфикъ лолда вайна, Дала сабар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.